Fa Dreams Media timakunyadira ni kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. So Minister of State, mundilole ndizutse mzimayi amene oloka shile mayi wanga Maina Chuma. Mzimayi ali mboma yati. Sobola sojela dama. Simikizirani sa Professor Arthur Peter Mutharika sisi nateke ule mundipeleke kwa inu a Vice President achigao chino chapakati olemekezeka Alfred Gangata ulemu wanu ulemu ndipeleke kwa Minister of State Honorable Alfred Gangata ulemu wanu machita kunyadira atwezi ulemu wa regional governor ndi chigawo chonse chakuno ku Central Region landirani ulemu akulu onse landirani ulemu amayi ndi abambo ulemu wanu chifukwa cha voti imene munapereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika chala mwamba apita oye Honorable Gangata Minister of State oye Mazulano utenga wambiri ndiribe lero tafika somalano kusagwada kuthokoza anthu asalima ulemu wanu mulandire kuthokoza titakupemphani siku lija kunena kuti tikavotere Professor Arthur Peter Mutharika ndicho linga chonena kuti siko la Malawi lisinthe inu munakapanga zimenezo ambuye akudaliseni zikomo olemekezeka amayi ndi abambo chimanga chamba kusika mtengo sichoncho ezi tinafotokoza pano kuti mukavotera Professor Arthur Peter Mutharika chimanga chitali kodi chisi sisi natenge lero ndimati ndipemphe monga ine advisor wa president a Professor Arthur Peter Mutharika pankhani za amayi ndimati ndikupempheni amayi tonse tiyeni tipereke support kwa Professor Arthur Peter Mutharika Vice President wathu komanso nduna yathu Alfred Gangata kuti chipani cha DPP chichipite kusogolo mpaka na 2030 mpaka na 20 kaya chani cholingana athu akhale pabwino apita oye amayi ndi abambo zana nthawi ya kampeni zimayi wina ndinazamuyankha pano koma anafika ponena chipongwe kumanena kuti DPP muchita kulandira certificate yako opposition lero ife ndiyo kulandira certificate yako opposition ndani DPP yalo wa mboma ose amene amatinyoza lero kwawo ndi manyazi
Ziko madari zituza DPP ngarona le pelu kira karula limbele mena adabele mamukwira olekeze kaka vice president ndikutoko bacho ziko mwambiri DPP oye! A professor oye! Ntawi! Motamangira ndi Ntawi ndipeleke ulemu kwa a Minister of State Honorable Alfred Gangata omwe onso ndi a Vice President DPP Party Central. Komanso ndipeleke ulemu kwa a Regional Governor Committee yonse imene ili pano anzanga bemwe ndipelekeza ku chipande cha DPP cha NTP Mai Makumula olemekezeka a Vice President anduna azamziko tuyamba ndikuthokozeni kuti munatilola kuti kupelekezeni kuno kusalima pamene mwabwera kusayamika ndikuthokoza mamembers a chipande ndi cha DPP komanso amalawi onse panchito ya patali yomwe anagwira pa 16 September ndikuti zikomo chidule mothamangira ndi nthawi amayi ndi abambo ifenso ku chigawo cha kumpoto tinagwirana manja mosogozedwa ndi olemekezeka Right Honorable Second Vice President Enoch Chakufa Chihana kumene konso kunachitika zodabwitsa zomwe machita kuno kusalima ndi ku Central Region. Koposera apo ndiyamike kwambiri zomwe zachitika pa 16 September pansi pa ulamuliro wa a Professor Arthur Peter Mutharika zomwe sizinachitikepo chambiri multi-party democracy. Kunali kugawana zipani ndi zigawo. Vote yachitika pa 16 facha ubwino ndi ulamuliro wabwino wa a Professor afafaniza malire onse azipani. Chipani cha DPP tikuyamikireni kwambiri ndipo tikupangeni congratulate kwa nthawi yoyamba chitipa tusanje blue pena paliponse kusonyeza kutsimikiza confidence komanso kwapasa mandate ya mphamvu kwambiri yomwe wina aliyense sangayisusa ya usogoleri wa a Professor Arthur Peter Mutharika. Tikuti congratulations the DPP, the mighty DPP. Mwasonyeza mphamvu ino kuno kusalima. Olemekezeka Vice President nthawi ikalwa kusogolo kuno ndamva mwaninong'oneza kuti mupitasa kunkhota tikazala nkhula kumbwino kumeneko koma ndiyamikire kwambiri kuti munandipasa mpata kuti ndiyapatse moni anthu zikomo kwambiri. Tena ombeni manja olemekezeka mweni fumbo amene nda president ya INTP. DPP wae! Avina wae! Kodanga lule sangalule! Sesa! Allah! Sesa! Kamnyamata kwa yela bwino. Aga. Chala mwamba. Apita oye! Kangata oye! Ule mwanu bwana Minister ya State amene muli pano. Ule mwanu RG Mzanga Frank Mwenefumba President ule mwanu asongera chipani onse maina chuma ndakona ni muli pano. Mshoko omwe kuluchenza kutyolo muli pano. Ule mwanu amayi. Mafumu atu amene muli pano ule mwanu. Amusa Dayton mlangizo wa President kani ya Chinyamata ule mwanu. Amayi ndi abambo ine ndilibe mawi yayi. Nangokondwa kwambiri. Akanakhala maina chuma akanaimba nyimbo imene amaimba ndi ya Chiroma
amati yendani bwino korona kumanja osaiwala ayaya wenda kwa bwino ndikupemphera chamwamba yendani bwino korona kumanja osaiwala chakwera wenda kwa bwino ndikupemphera chamwamba ndikati sesa chakwera sesa mungoti sesa palichani pa chakwera mungoti atamao sesa chakwera sesa chimwendo sesa palichani pa chakwera chamwamba ndimafuna ndifuse kwa inu ndingalule ndisangalule ndikafusa kuti boma ili mungotira pita muzinyada ndikati boma ili mungotira pita ali kuti chimwendo inu mungoti apika nkaiwa kwao ali kuti chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha mwamba ndimafuna ndiyankhule choyambirira ndi achakwera ndiyankhule ndi chimwendo achimwendo ndi achakwera inu anthu awiri ndimafuna ndikuwuzeni kuti ifetu timakuphunzani ndale inu tusi anthu andale tapitani mukalalikire makomo anthu akalewo kumwamba isitasiyanizi chala mwamba amayi tamvanizi munaberekapo mwana muli ndi anyamata ana mmanja mwana akakuta mkaka kuti mali nkaka wambiri akagona usiku chomwe amankhu sichimaziwika amangeli baba kusonyeza kukuta ndale zikapanga chimwendo ndi ndale za mkaka okuta wa mwana chala mwamba apita woye ndingalule achakwera keni mena bweresa kuzapanga kumalai kuno pali keni start sikutukula ziko ya anabwera kuzapanga keni ya Salosi Chilima anabwera kuzapanga keni obweresa njala anabwera kuzapanga keni ya Sidikimia samaliza mwamba anthu amene amasunga ng'ombe mkola mukakhala mifuleni yoti ilibe ntchito oyo itakhala mkola muli thazi mifuleni 7 thazi la aswa ngakhale anachuluka kulongolola anandiyankhula vipi anati ochera galimoto kudowa kumponera a vice president kuteka mwina iwala anandiuza ina vice president saonda anchito asilikali anchito akapita ukamenya nkhondo sabwerera wonse ndi moyo ena amazipereka kuti amwalire komenda apulumuke chotero ife tinaperekedwa ngati sembe pamodzi ndi agangata koma mwayiwo amene anatenga iwo anamutenga Mia anamutenga nzake uya Saulos ife atitenga chala mwamba apita woye
Ikati boma ila ndani mungotira pita. Boma la ndani hakula mwe ndani. Kakweza ni makamera nipeleka utenga kwa Chakwera ndi chimwendo Sobala. Chala Mwamba apita woye. Ndimafuna ndiyankhule utenga huu. Kumene kuli chimwendo. Ndi ucha Nyamata uchamalalikira misika imati Chakwera. Pano ndinifuna nikupase warning. Iwe chimwendo. Nikupase warning. Iwe Chakwera. Ifetu tili pano ni mabwana anu. Chala Mwamba apita woye. Hawi si kulora ndamva bwana upita unkota kota. Kani haikulu tikakambe kuti ndikachora chili chonse ili muzokoti yata njala zopana zomangana pita ni kusika busa ndikutumikira nine ndafuna pano lero nyatembenuze abusa Chakwera ayambese kutumikira Mulungu kilimozi ndifuna pano ni adalise abusa Chakwera kuti akambese kutani kodi kutumikira Mulungu. Achakwera imvani kuno mawe awa ndiyankhula malilime ribo saya Chakwera ribo. Tia. Bwana potiri kupita ko katire ndime nthawi ino munilole ndidzutse onake mtunda ochidilidili dzina la uchifumu kumpenu kwa Masengera. Bwera nange umabwera Okabute waru dambu ili dalo welera dambu. Ngoku dambu okabute. Chala Mwamba. Nanga sinkani topano ya vikwera ntunda Uriti dzutse Minister of State alankuleba ndechidhiri chimamba chatirize. Chala Mwamba. DBB woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Vice President wachipani chokoma cha DPP pano pachikao chapakati Alfred Gangata woye. Ndeba lichimpando yonone Minister of State woye. Tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.